Subhanallah wa Rasulillah. La ilaha illallah wahdah. Sadaqa wa'adah. Wa nasara 'abdahu wa 'azza judahu wa hazama ahzaba wahdah. La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahil malikil qahhar. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'ami tatawala kal amtar wa syukuruhu ala mutaradifi fadlihil midrar wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan tunji qailaha minan nar wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh an-nabiyyul muhdar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdali man hajja wa i'tamar wa ala alihi wa sahbihi al-abrar. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna yawmakum hadha yawmun fadil wa 'idun syarifun jalil. Rafa'allahu ta'ala qadrahu wa dhar wa sammahu yawmal hajjil akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Kaum muslimin muslimat jamaatul hadha yang dimuliakan Allah, semenjak tadi malam hingga menjelang sholat Id, kita telah mengumandangkan takbir, tahlil, tasbih dan tahmid secara terus menerus, baik di rumah, di langgar, di masjid, di jalan-jalan dan di tempat-tempat lain. Di sana sini terdengar suara Allahu Akbar yang berarti Allah Maha Besar, disusul dengan tahlil La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, dan ditutup dengan bacaan tahmid walillahil hamd, hanya bagi Allah segala puja dan puji. Hadirin hadirat rahimakumullah, semestinya bagi orang yang diberi kekayaan harta harus tahu siapakah sebenarnya yang memberi kekayaan itu, lalu ia memujinya dan bersyukur kepadanya. Demikian pula bagi orang-orang yang diberi pangkat, kedudukan, kekuatan, haruslah memuji dan bersyukur kepada Zat yang memberi pangkat, kedudukan, kekuatan dan lain sebagainya. Jangan sampai pemberian-pemberian yang telah diperoleh itu digunakan untuk menyombongkan diri. Ketahuilah bahwa tanpa limpahan pemberiannya kita ini tidak memiliki apa-apa dan tidak berdaya apa-apa, maka janganlah berlaku sombong. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Luqman ayat 18, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa la tusaqqir khaddaka lin-nasi wa la tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Artinya, dan janganlah kamu memalingkan mukamu dari manusia karena sombong, dan janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Ikhwani, ikhwanat rahimakumullah, sesungguhnya sifat sombong yang dimiliki oleh seseorang adalah disebabkan dari perasaan yang keliru, yakni menganggap dirinya lebih kaya, lebih mulia, lebih gagah, lebih kuat, lebih pandai dan lain sebagainya. Seakan-akan kelebihan-kelebihan itu hanya dia yang memiliki, padahal hanya Allah lah yang mempunyai segala kelebihan, sehingga hanya Allah pula lah yang berhak memiliki sifat sombong. Al-kibriya'u li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannabaha wattaqi. Artinya, kesombongan itu merupakan sifat yang khusus bagi Tuhan kita, maka jauhilah kesombongan dan bertakwalah. Oleh sebab itu, marilah kita singkirkan jauh-jauh sifat sombong dengan jalan berlaku sopan dalam pergaulan, sering menengok para tetangga terutama yang sedang tertimpa kesusahan,
suka bertegur sapa dengan sesama umat Islam dengan kaki mendatangi undangan dan lain sebagainya. Kecuali itu semua, marilah kita bersyukur kepada Allah atas segala anugerah yang telah diberikan kepada kita. Kita tasarrufkan atau kita berikan anugerah atau pemberian Allah itu menuju jalan yang diridhoinya, terutama dalam hari di mana bagi orang-orang yang berkecukupan diperintahkan untuk melaksanakan udhiyah atau menyembelih binatang ternak, hendaklah memenuhi perintah Allah tersebut, yakni berkurban. Rasulullah SAW bersabda, maka lahu sa'atun falyudahi falyuqat insya'a Yahudiyah wa insya'a Nasraniyah. Karena siapa mempunyai kelapangan rezeki tapi tidak mau berkorban, maka mati sajalah dia kalau mau sebagai orang Yahudi dan kalau mau sebagai orang Nasrani. Dan menurut riwayat lain beliau bersabda, maka kalau sa'atun falam yudahi fala yuqaddikan musallana. Artinya, pada siapa mempunyai kelapangan rezeki tapi tidak mau berkorban, maka jangan sekali-kali dia mendekati tempat sholat kita. Beliau juga bersabda, ala innal udhiyata minal amalil munjiyah tunji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah. Artinya, ketahuilah bahwasanya korban-korban itu termasuk amal-amal penyelamat yang menyelamatkan pelakunya dari keburukan dunia dan akhirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin muslimat yang berbahagia, sehubungan dengan ibadah kurban ini, marilah kita kembali melihat sejarah atau pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam terhadap putranya yang tercinta, yaitu Nabi Ismail. Betapa besarnya pengorbanan beliau demi pengabdiannya kepada Allah Ta'ala. Tidak hanya korban maupun ternak, tetapi beliau rela menyembelih putranya Ismail demi memenuhi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbi habli minas shalihin wa basharnahu bi ghulamin halim. Falamma balagha ma'al sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam an yadhbahuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas shalihin. Falamma aslama wa tallahu lil jamin wa nadainahu ya Ibrahim fasaddaqa wa tahya inna kadzalika najzil muhsinin. Inna hadza lahul bala'ul mubin wa fadainahu bi dhikrin 'adzim wa tarakna 'alaihi fil akhirin salamun 'ala Ibrahim kadzalika najzil muhsinin innahu min ibadinal mu'minin. Artinya Ibrahim berdoa, ya Tuhanku, anugerahilah aku anak yang termasuk golongan orang-orang yang soleh. Lalu kami Allah sampaikan berita gembira kepadanya, yaitu akan memperoleh anak yang sabar. Setelah sampai dari anak itu untuk berusaha, Ibrahim berkata, hai anakku, aku melihat dalam mimpi bahwa engkau kusembelih. Sebab itu pikirkanlah bagaimanakah pendapatmu. Anaknya Ismail menjawab, wahai bapakku, laksanakanlah apa-apa yang diperintah kepada bapak. Bapak akan mendapati aku, insya Allah termasuk golongan orang-orang yang sabar. Secara keduanya menyerahkan diri kepada Tuhan, dan Ibrahim membalikkan anaknya pada keningnya karena hendak disembelih. Lalu kami Allah memanggilnya, hai Ibrahim, sesungguhnya demikian itulah kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Sesungguhnya peristiwa ini adalah suatu ujian yang nyata, dan kami tebus dia dengan pengorbanan kibas yang besar. Juga kami tinggalkan nama baiknya kepada angkatan yang kemudian. Bahagia dan kehormatan untuk Ibrahim. Lalu begitulah kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Sesungguhnya ia termasuk hamba-hamba kami yang beriman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saudara-saudaraku yang berbahagia, demikianlah Allah berkenan membalas pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam yang telah berserah diri memenuhi perintah Allah.
Semoga peristiwa yang sangat bersejarah ini dapat kita jadikan sebagai pelajaran untuk berserah diri kepada Allah dan berkorban menuju ke jalan yang diridhoinya. Wallahu ta'ala yaqulu bi qawlihi yahdihil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحانه وتعالى وحيدا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل الحياة بالأفراح والسرور والضاعف للمتقين جزيل الأجور. فسبحان من حرم صومه وأوجب فطرته وحذر فيه من الأمور. أحمده سبحانه وتعالى فهو حق محمود وأجل مشكور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يشرح الله لنا بها الشهور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أقام منار الإسلام بعد الدخول. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن اليوم هذا يوم عظيم فأكثروا من الصلاة على النبي الكريم. وقال تعالى في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه التابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين واهلك الكفرة والمبتعدين والمشركين وأهلك للمتقين وأهلك للمتقين منهم. اللهم اكفنا شر الظالمين واكفنا شر الحاسدين واكفنا شر من يؤذيك واهلك من أرادك بالسوء يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي والإثم والعدوان واذكروا الله كثيرا يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا Yeah.